Igotoka ime iyo ward ya Bosamarense mu bunge ya West Mugirango ase county iyo bare ne kibako gokera maiga yo koroseriwa Ensoko Declark Oyagi Momanyi uyu hoiranirie okoboka ase amate asoko baroseria Ensoko iyo nigo bona bamenyi abo baesokire na kumwereneria bunambuya asoko konya hamache hayora chigutumika ensemo ya nyanchogo kianginda nechinsemo chiye tanaine buna gutuma nyumurikito Steven Nyariki abangina mwanja mombo bwatesie Oko munene gochia abamenyi ba Kianginda imeye wodi ya Bosamare bunge ya West Mugirango maiga yo koroseriwa Ensoko yabere tari mirimo hase kabono yarengeka kama tukama gachibi chanto bwate Ensoko yakabuchiru ne bikombe gagochime chisosera chia ichireme abantu barengoja korwara marwaira mange bobegaiga gwetera abantu ikenyoreke gaiga bakeruka bono migingo ego giatengirwa sama tuka mange digira gyore dubura buga maji nenda maji na robo gima nyamoko keragita jeno mukaji onya choko na chireka gakinde no mugoko monene asingencho na iguru murayo ko ngadirka kyo yagi okoborie kirokyo ba MCA Bosamaro gaiga ward Omurayo obera otogoki kabisa kiagera machi na robo gimotoro seria Ensoko ngiya kabisa ndabuse nona bangina no baramba ma tinga Ensoko yere ngiya abangina mu mata Ensoko eminere ngiya igongoro kwa engineer James Mugambinya Tigo tede agency ekorie kero kyo gojumbe ase constituency ito ya West Mugirango na into tu atebete nga nje kingonya kokonye kinde bwate birengerie biya byo gokokonye constituency ito musayo ngamotebinga na into ebinto biru twasomire isikali into bwenete tochake nanka indaga ekenyoreke amaja atoborire miaka njera nje nago kigwa sengenjo yo mwero mindo asokire ekiagera into tete na into tomosapo tomosukume omwana yo korkodikiraki emoyo Declark Oyagi Momanyi uyu manyakaine munemori igairanetio koboko gochia ya mate yaye asogokora kogitera amacha yo nabo igokobeko mu utobo amache ayo araje kobaka okonya bamenye ba Kianginda nyachogo nechinsemo chietana ine kurega kole binte binge mburanja atue nyinge mono alima kutano ase kebanda kia boda kia renge keramba tukekaire kebanda omurayo imambia eboka kimuna kerweli boti akagora mabati na kogogere ento kebanda ke karosigu wetani gone kebanda boda shedi ya nyachogo nero na nyeroseti akanyemurira inse kabengia emorie yakorire amangana manene orosiri orocho retire style ngaletari totana koragusia wono togogete na tukumuganiria mayanya amosesenie amoigore bya bongo boya unagendete korigiki semiari ngumbwe sare tiganya amosesenye ande tumuganyerete mono chikuranko irari korengana n'abamenyi bororo nigo bakweranga umwe MCA bororo mochore Charles Keganda niga taroseti orocho ruboikiranwe gento kiagerete kuomoka na gotigara nesosera eyu yakoretwe na korosia macha yuboikiranu amacha yangu anari amacha yanchandire kinga kichintamba Keganda okiro obekire aba omi bari ko mamba omo buyaga tuguko agasira bano konya tukuna kubuka no bikombe ra kibana nde na chiete go chanje ngo chikuri ko ngakuminga ine umutindo oyo no yo lera bano sibo mokoro urweke nyoro gya Kianginda bono igona abire no magoko monene aso mwana oyo onemori oyo no mwana omokoyo one kabisa igona arorire litukuri tambe abarari bane ase ngencho twebiruga igenga kientambe omwana one aro tunyurita nsemo ya machi kobwasikana negetambo kirekiga gyokwirania okoboko ase amate nigo bona bamenyi baereire ngamba chikomosire ganga yo kuri obwe MCA wa Bosamaro aso mwaka 2027 asike nyore kuna twake batisa rero migingo wetera aso mwana dikiraki abantu baito ba migingo bono igona ari gusaba tochamo ntomoyesa kungainwe ngenjiri twateba egere chibese ngocha chirema gegane kwende to omwana yo chikura egera tutambuke mtoko tebabo naende Steven Nyariki Mbone Bosamaro county ya Nyamira.